heshima, Nyasae nere okorua oboraai, Nyasae nere ogochora omonto. Tiga twanche tororobe, eh, tai lazima twanchane, lakini ekero yaikire ng'a we want ebinto bichichere abanto baminto, totebie abanto baminto ekeene, ntobaise koba kodeal nabarabwo emotionally, because sometimes I'm a politician I know, you can confuse a follower emotionally to use that person to attain what you want to attain but Nyasaye oyo togosaba ore moyo eh oyo ore moyo naroche how some people are busy taking advantage yobo yo ya ignorance ya omwananchi in their own favour. Nimanyete korende nakeire konya koba okorera ndake ogotaba ororo ribaga ria bene ri'obwamato oboikeranu, obwamato obwororo bw'obokoreri gati y'eserekari y'ecounty amo n'eserekari enene, erere ebite ebinge gotangwa gati yabo ekiarere igoro ya Cancer Centre ndake ase 500 billion chiare gocha goetera okong'usana oko chigakea korwa 500 billion chiria chiachire bono chire 120 billion naende ake na gati y'ebinto ebinde biasiekeirwe goetera obwamate gotaba obuya. Timanya ndake Chiacha goteba aye tobwati interest ende yonsi namang'ana a Kisii korende aye buna omomenyi o Kisii bono mbosemi ki orae omogavana o bono? No I tintebeti ng'a timbwati any interest. The only interest ntabwati ya Kisii nemeremo. Inche tintagete korikwa meremo county government yomosike Simba Arati. Inche nimbwate emeremo ngokora in the national government. So.